Destiny 2. Kui sa ootad antud ülevaatest Destiny 2 taevane ülistamist, siis ütlen kohe ausalt ära, siit sa seda ei leia. Kui kiidulaul Destiny 2 teemal on see, mida sa hetkel otsid, siis selle jaoks on olemas teised kohad, kus peaks seda nagu ülluses leiduma. Kuna ei ole suur Destiny fan, siis räägin asjadest nii nagu nad on. Destiny 2 on järg 2014. Aastal ilmunud Destiny mängule. Tegemist on alati online multiplayer tulistamismänguga, mille loojaks on Halo seeriaga tuntuks saanud Bungie. Aastakümme Halo seeriaga tegelemist on jätnud oma jälje, mistõttu märkab teatavad sarnuses Halogaga Destiny seeriast. Ikora, if you tell me this is a practical joke, well, it kills me to say it, but I would be really impressed. Impressing you, Cade, is the easiest thing I'll do all day. Let's get serious, people. Zavala, this is my serious face. Can't you tell? Ikora, what have you got? Someone or something has sabotaged the Skyline defense systems. And comms have been spotty for the last few hours. Every sensor beyond the wall has gone dark. Maybe it's just the storm. Maybe it's... What are the set feeds telling us? Nothing. Well, that's good, right? No. I mean, they're not there. There are no satellites. And that's not good. Battle stations! Everyone with me, now! Destiny 2 algab rünnakuga maa viimasele turvalisele linnale ja Travelerile, müstilisele tunnukerale, mis hõljub maakohal ja kaitseb inimesi. Rünnaku taga on uus võimas vaenlane, Red Legion, tunnuklassi kabalite eliitarmee, mida juhib Dominus Kaul, kelle eesmärgiks on kätte saada Traveleri valgus, et see läbi veelgi võimsamaks saada. Selle käigus jätab ta maa Guardianit valgusest ilma. Nii algabki mängija teekond oma valguse taastamisega, eesmärgiks peatada Kaul ja tema Red Legioni armee ning võtta tagasi viimane linn. Täpselt nagu esimeses mängus, nii saab ka Destiny 2 valida kolme klassi vahel: Hunter, Titan ja Warlock. Kõigil kolmel klassil on olemas ka alamklassid, mille vahel hiljem siis valida saab, sõltuvad siis sellest, milline mängustiil sulle paremini sobib. Lisaks Destiny ühest tuttavatele alamklassidele on kõigile kolmele klassil lisatud üks uus alamklass. Hunter sai omale Arkstrideri, Titan Sentineli ja Warlock sai Downblade alamklassi. Repeat, tower approach. This is City Hawk 723. Anyone home? No response on any channels, even the emergency frequencies. What is going on back there? Remember when I told you that you fly too fast? Forget I said that. Fly fast. Ka relvade süsteemis on toimunud muudatus. Varasem Primary, Special ja Heavy süsteem on asendatud nüüd Kinetic Energy ja power relvade süsteemiga. Õnnetuseks on need power relvade kategoorias ka shotgun, sniper ja fusion relvad. Kuna mulle sniper relvad meelisid, siis see uuendus käib tõsiselt vastukarva, sest power relvade hulgas on ta suht kasutu asi, kuna seal on oluliselt mõttekam hoida hoopis raketiheitjad või granaadiheitjad, mida on hea suurema hulga vaenlaste puhul kasutada. Kui sellised väikesed muudatused välja arvata, siis ongi sisuliselt tegemist täpselt samasuguse mänguga, nagu seda esimene Destiny oli. Lisaks mänguloole
leiab ka siin kolmest mängijast koosnevale meeskonnale strike ja kuue mängijaga raide. Alles on ka patrol mood ja teised sarnased missioonid. Alles on ka PvP, kus saab siis teiste mängijate vastu madistada. Taaskord ja midagi erilist, aga loodetavasti lisaks sinna siiski erinevad PvP mängumoodi vastu juurde. Sest hetkel on kõik mängumoodid 4 versus 4 mängijat. Zavala's doing the hero thing in the plaza. Me? I've got a date with whoever's behind this. It'll be a short date. Destiny 2 kõige huvitavam osa on siiski mängukampaani osa ning erinevalt eelkäijast, kus olid rohkem sellised mine tappa pahased missioonid, on nüüd tegemist tööpoolest kampaaniaga, mis pakub erinevaid huvitavad missioone. See muidugi ei tähenda nüüd, et mängulugu nüüd midagi erilist ja paremat oleks kui esimesel mängul oli. Olen siit ja sealt kuulnud kommentaare, et oi, Destiny 2 lugu on iga oluliselt parem ja seda on kordades rohkem, kui seda esimeses mängus oli. Iga sellise kommentaari peale tekib mul küsimus, mis mängu küll nemad mängisid, et millest te räägite, mis lugu, mis kõvasti rohkem. Sest Destiny 2 lugu on ju samuti üsna nutune. Erinevad tegelased käivad loost hops korraks läbi ja juba liigudki teemaga edasi. Isegi Dominus Cowley, loo keskmis oleva peapahalase osa, jääb üsna nutuseks. Oli siis tõesti nii raske looga natuke rohkem sügavuti minna ja kaulile rohkem ekraani aega anda. Kogu selle aja jooksul ei ütle sinu enda tegelen mitte ainsamatki sõna. Kogu aeg räägib sinu eest Coast, kes suurem osa aja muust ei teegi, kui ainult mõliseb. Üsna tüütu tegelene. Aegalt peaks tema puhul kusagil üks mute nuppa õpiks. Ülesõnaga, mingist suurepärasest loost siin nüüd küll rääkida ei saa. Kogu kampaani osa läbitegemine võtab umbes 7-10 tundi aega, mitte rohkem. Ja selle kuni 10 tunniga saab ilusti oma tegelase maksimum levelile ära ajada. Peale seda läheb siis see igavaks, üksluiseks, tüütuks grindimiseks, et äkki õnnestub paremat varustust omale leida. Ning lõpuks jooksevad siis kõik küpris ühesuguse varustusega ringi ja jäävad ootama, millal Bungie uue lisaturul toob, mille saaks raha välja käia neile. Et Bungie järgiks teiste arendajate eeskuju, teeks uueks multiplayer lisat tasuta, et mängijate kogukonda mitte killustada, seda ma isegi mitte ei loona neist enam. Kuna mingiks hetkeks kasutavad kõik lõpuks ühesugust varustust ja relvi, siis varem või hiljem asub Bungie loomulikult relvi nerfima. Ma saan aru, et suuremate Destiny fännide jaoks, kes igapäevaselt selle mängu alla tunde matavad, ei ole see nerfimine midagi erilist. Aga minusuguse pühapäeva Destiny mängijate jaoks rikub see viimasega mängu isu lõpuks ära. Ma ei mõista arendajat, kes seda teed lähevad. Ja las see mäng siis olla nagu ta tuli, kui siin tõesti peaks häirima see, et kõik kasutavad sama varustust, siis palun lisa mängu uus kogus asju, mitte aga ära mine olemasoleva varustuse kallale. Look at the size of that thing. It must be their command ship. Mängu mehaanikast rääkides siis ainuke asi, mille üle siin nuriseda saab, on hüppamine. Näiteks see Titan klassiga liikumine, hüppamine on minu arvates selline natuke kohmakas ja ujuv. Samas, kui näiteks Hunterit kasutada, siis Hunteriga on juba oluliselt mugavam ringi liikuda ja hüppata. Tema hüpped on nimelt oluliselt rohkem kontrollitavamad. Kui aga siis üldises plaanis mängus liikumises rääkida sihtimisest ja tulistamisest, siis see osa on mängus suurepäraselt tehtud. Mängualad on Destiny 2 umbes sama suured, nagu nad olid esimeses Destinys. Õnnetuseks ei ole ühel alal olevate mängijate arvu endiselt suurendatud ja seetõttu on need endiselt sama tühjad, nagu need olid esimeses mängus. Vähemalt nendel juhtudel, kui mängid parasegi üksi, jootsid ringi teiste mängijate järgi, kes aitaksid public eventi tegemisele kaasa. Parimal juhul ringi koosetades võid ehk ühe kuni kahe mängija otsa siiski lõpuks komistada. Samal ajal, kui sa aga kellegiga koos mängid ühes meeskonnas, siis on järsku neid mängijad public eventiga rohkem liitumas, kui oodata oskaksid. Väga veidra süsteem peaksin ma siin kohal mainima, sest minu arvates võiks see just vastupidi olla.
at any cost. Ära mainiks siis ka selle palju kirjutatud mikrotehingute süsteemi. Nimelt erinevad värvid varustusele ja kosmoselaevad on nüüd seotud mikrotehingutega. Et kuigi tavalisi ja tegelikult isegi haruldase variante kukub siiski ka mängimisel, siis huvitavamat kraami saab väljatult ainult päris raha ees osta. Juhul kui siin selline asi üldse huvitama peaks. Üllatuseks on sellised mängijad, keda kosmeetilised vidinad huvitavad, aga päris palju, ning seoses sellega, et varustuse värvide muutmiseks olevad shaderid on nüüd ühekordselt kasutatavad, siis on selle teema ümber tekinud ka päris suur lärm. Kuna tegemist on kosmeetilist asjadega, siis mind see ei häiri ja oma raha ma selliste mõtetu kraami alla ei raiska. Ning seetõttu ei ole see teema ka minu jaoks eriti oluline. Destiny 2 on mäng, mis ei anna väga järjemõõtu minu meelest välja. Pigem on tegemist rohkem nagu Destiny uue eraldiseisva lisapakiga, mis varasema mängu olemasolu ei vaja. Selline oleks võinud võibolla olla esimene Destiny, aga mitte selle järg. Destiny 2 puhul on tegemist täiesti keskpärase tulistamismänguga. Selline käib kah mäng, kui parasegu midagi targemat teha pole. Või kui näiteks sõbrad sind appi kutsuvad mingit straiki või reidi tegema. Et kord või kaks nädalat sõpradega koos madistamiseks täitsa sobiv mäng. Kui sa ei ole kunagi varem Destinyt mänginud, aga sõbrad muudki kutsuvad sind ikka ja jälle mängima, siis Destiny 2 on sobiv koht, kus selle seerega alustada. Kui sa aga oled suur Destiny fan, kes seda regulaarselt mängis, siis loomulikult on ka Destiny 2 sinu jaoks ilmselt kohustuslik ost. Kui siin aga selline mõttelage grindimine ei huvita, siis see 7-10 tundi kesist mängulugu ei ole selle mängu eest küsitu rahanumbrit väärt. Info lapsevanematele, sest nii palju, et Peggy soovitab seda mängu alates 16. eluaastast. Samas ei ole selles mängus mitte midagi erilist, mida näiteks teistes tulistamismängudes ei näe. Nii et kui su laps on teiste tulistamismängudega tuttav, siis võib julgelt ka Destiny 2 proovida. Samas soovitan ma lastele siiski hoopis märksa lõbusumeid tulistamismänge, nagu seda on Splatoon 2 või Plants vs. Zombies Garden Warfare seeria. Kuigi mu poistele näiteks Halo seeria meeldis, siis Destiny seeriast on nad seni mõõda vanud. Aegalt saab küll nendega koos seda mängitud, kuid enamest sellist on Destiny 2-le midagi huvitavamat. Hindeks annaks me mängule siis 5 punktist 3 punkti, kuna tegemist nagu mõtlesin, on keskpärase tulistamismänguga. Aga selleks korraks siis kõik ja järgmine kord võtame ette mõne järgmise mängu. Nägemist! The last of the shuttles is away, but the speaker, he never made it. I'm going to look for him. I've got the plaza. Go with Ikora. Find the speaker. We're on it, Commander.